Ulloq ilaanni. Ussa ammartakkanni ammaaniarpunga. Aana. Oj, naatitat. Aluagaraana ukiaqqittariaqarpara nuannigaarmat. Isarit! Hallo, Vicky. Maria! Pissaqartippakkit. Oj, sunaana? Naneruarfiat appaaffissat. Oj, kusanaq. Aana pissat. Oj, qujan. Oj, kusanaq. Iserniarit. Ikittarpoq. Qanoq? Naneruummi ikumasarpoq. Takussavat. Oj, kusanaq uangami. Ikissavara. Qanilliuk. Wow, kusanaq. Imaallaat qaammaqqutigissavarput atuartungaana. Suna atuarpiuk? Juullerpaluttut. Qanoq nuanneq sumut tunngasoq? Qanilleriarlutit. Misseqqanngooq nikorfaffia aputeqartarpoq. Oj. Taavagooq ingerlagaangamik iminngortarpoq. Ilaa immaqa Nissip Nunaanneeramik. Ilaa. Aammagooq sukkasoorujussuarmik ingerlasarput. Aammagooq angakkuartarsimapput qinngasaarassutit. Tassa nissiaqqat ilisarnaataat. Ilumut. Suna ujarpiuk? Aa, naamik sunngilaq. Ilumut. Aneerta? Aap. Qaaniarit ingerlasa. Massakkut ammartakkanik ammaassaagut, massakkut Siivi. Aana. Oj, trommeq. Allanut oqassinngilatit. Tammartissavakkit. Qanormaannaajuna nisseruupsi angakkuartartoq. Vicky. Aa, imatut. Qanormitaava angakkuartartoq. Kissavara. Tammartippara. Yay! Naamik, nisseruupsi. Sooruna taama nuannaartigaat? Oo, angakkuarama. Uu, ilumut. Torrak. Una taama. Takuullu peqanngilaq. Ikkat, ikkarit. Taamaalluuna imminut tammartittaleruma. Qisilaarit. Uteqinngitsoorinaatsit. Aa, ila. Kisianni angakkuarpunga. Tingilingiling, tingilingiling. Nissima, Julia, kangililittooqaaq, silarsuaq, tamaavia, aapillerlugu. Uffalu saniani nissimaarsuaq pinnguaaliorluni ilungersoqaaq. Meeqqat makkorsi naalallutia nissima poortukkanik pajussamaarpasi. Qamuteqqanik qarlortaatinik bamserarsuarnillu nilliasartunik. Hej, Noah, nisseruupsi. Juullernissaata tungaanut paarniinnanngorput. Ilumoorputit, ulapigaarama puiugajappara. Juullimi juulimi aaggissavaa. Soorunami. Juulimi meeqqat tamaasa pajuttarpaat. Ii, ilerinninaq. Singilingiling. Naamaqaaq, atoriarparput. Atuseqqaarnarmiguna. Aqagu marluulluta tammassaagut, takutitasseqarama. Aap, uteqqissaagummi ila. Soorunami. Pissanganaq. Eqqaamallugu allanut oqassanngilatit, naamik, naamik. Aap, neriarsorpakkit. Aap, torrak. Ingerlasariaqarpunga. Aap, aqagu takuss. Usamaqtakanamutissavia. Aina. Oj, umiarsuaq. Naamik, nisseruupsi. Ta. Aqagutaa nissiaruuvoq. Aajuna! Takutikkusutaralu pissivarput. Aap. Uteqqissaagummi ilaa. Soorunami nissiaruugupsi uterteqqissagaatit. Qaami taamaassorniarta. Ernumassanngilatit. Aap. Taakani nukorfaannassaatit. Sumiippugut? Takuuk. Rudolfiuna. Tassa Rudolfi. Rudolfi attorpara. Ila inequnaq. Assut takugakku tupukkuluarpoq. Rudolfikkut juullimaaq ingerlakkaagamikku sukkasoorujussuupput. Niu, niu, niu. Uu, qanoq takullugu. Sinittut meeqqat allat aamma sinittut. Haa? Aap. Juulliara aqaguttut pajuttarput. Assaa sukkasimat tamaviisa. Suu, nunarsuarmiittut meeqqat tamaviisa. Aas. Juullimaap poortukkat orpiup ataanut ilisarpai. Uu. Tamatumik immummik ilisisassaatik. Sooruna? Juullimaaq qilattarama imernassammat. Aa, eqqaamassalissavara. Utertariaqarpugut Rudolfi takoreerpat. Ila uterniarta. Aa, nuanneq, imaallaat Rudolfi takuara. Imaallaammi takuat. Nissiaruugupsi qujanarujorujorujussuaq. Illillu ingerlasariaqarpunga. Aappaa. Ullumikkuttoruna sulerila. Immaqa naneruusioruma. Aamma maasuna. Aa, allequtaqartariaqarpunga. Naneruusiulertoq. Ineqarsertut tusarneq. Ingullernissaa qanillivoq. Aammalu kaagilertussaallunga. Qingasaalaarniarpara. Usamaasussaanngilaq. Aana. Oj, kaageq. Immaqa nissiaruup sippikkorivaanga. Taxa aamma amerlanertorpakka. Nunasut tipigit. Inequnagaaravit, pikkorigaaravit. Ilaa kusanaq, ikumateqattassavara angummannassaq. Ilumut kusanaq, ikumatinniariuk. Tassa naammassivunga. Inganiarpunga juulimaaq nerisassaanik. Mamarunak. Tipigit. Ilaa. Uanga juulimaaq ikiortariaqarpara, ila pilluarina. Aap, qujanaq. Bye. Qalapput. Alussaat. Mamat. Juullerpalattani iliorariarpunga. Ammaqqikkanik ammatereeqarpunga. Nissi. Nissiaqqaavisi aggerit? Aluu. Iserniarit. Assammi noqarpa? Naa kisimiippunga, qaaniarit. Illuminnga nuannarisara. Kialaartittarpaanga, qiianeq ajorpunga. Tiitussavit? Soo, qujanaq. Qanoq mamaq? Qajaasanni tiiliara. Maria. Hej. Hej. Uanga nissiaqqaavisi? Ilumoortuuit? Allanut oqassanngilatit takusimallunga. Aamma allanut oqassanngilanga. Iserniarit. Nissiaraatiga, nissiaqqaavisi, nequnartorujussuuvoq. Aatsaavissuaq nissiaqqamik takuvunga. Uanga tassa nissiaqqaavisi? Nissiaraanerup pernarsassavara. Tammarpoq. Nissiaqqat tammartaramik. Aa, qanoq? Nissiaqqaavisi? Nissiaraq. Ingerlasariaqarpunga, eqqaamallugu allanut oqassanngilasi. Oqassanngilluinnarpugut. Bye.